muri iki kibazo cy'amashuri aheruka abana bavuye banyuma nabo ngaha muri Ntahangwa ego bakaba aribo bavuye banyuma muri Ntahangwa ni kumvo zagiye zibacako zirenze urugero kandi zizwi. Ubu rero ko bitanguye nk'ibi amakoraniro nkaya kwatanguye twifuza yuko n'abandi mwoza mukadushigikira kuvuga turabe kiyo sova babana cyangwa cyo kunonera imisi ryamara amakaye yakoze yagize neza. Abanyeshure 120 bo muri quartier Songa muri zone Kamenge bararonkejwe amakaye n'amakaramu n'ishira hamwe ryo kwinonora imitsi dushigikirane. Aho ngo ni muntu mbere kubafasha kwiga neza mu gihe umwaka w'ishure buca utangura. Nkuko bivugana na Rihanga Emmanuel arongoye iryo shira hamwe. Kogwa turatukimanye imisi tukinyotewe kwera abana tunyarutse baje ku ishure abafise amikoro make kugira tubagirire baje ku ishure nico gikorwa cyatuzanye ngabno munsi. Tugomba rero tubakurikirane umwana tugume tubabaza ikiri kibagoye tubafashe ivyo vyiza n'imigambi dufise kugira natwe dutere imbere tuve inyuma tuduge n'imigambi dufise mu bisanzwe twafashe gusa abana bose biga gusa kugira abafise abadafise uburyo tubafashe nakundi n'ivyo cyumviro cy'uwacu gufashanya. Club yo kwinonora no gufashanya n'ivyo bibiri kwinonora hajya n'umuti kwinonora n'umuti n'ubuzima hanyuma no gufashanya mu migambi byose birimo. Bamwe ari abanywanyi baba kumusaga ari mu Ngagara ari mu Bwiza handi makartier yose turabafise fo nabo nyene bazoshikirwa tubashigikire tujeyo tubafashe twagomba gusa n'abandi badushigikire n'abagomba kwinjira muri ishira muri wacu tubaye karibu binjire tubakire tufashanye muri bikorwa two turagira. Jamboro mpawe n'Imana yaserukiye intwaro muri komine Ntahangwa arashima ico gikorwa cakozwe n'iryo shira hamwe. Igikorwa cy'iteka ni igikorwa gituma urwaruka rwacu abana bacu badafise amikoro babasha kuja kwiga. Ukwiga nta n'umwe atabizi ko ari we mushinge w'iterambere. Iki gitigiri c'150 abazoba 5 ba mbere mu gice ca mbere bakanzanira birete zoba agashimwe. Nkamagarira kandi ayandi makartier agize zone Kamenge mbese komine Ntahangwa yose kugira ngo iki gikorwa c'iteka kizoranguke mu mitumba ingana 96 igize komine Ntahangwa.